Prądzi. Siemanko, ja jestem Niklaus, a to jest gra Fantaruk, czyli niesamowity polski horror, który miesza w sobie pewne cechy Aliena, Outlasta, Amnezji oraz innych produkcji tego typu. Usiądźcie wygodnie i bawcie się dobrze. Mamy tą głowę, dobra, idymy. 2:15, czas nagrywania, muszę sprawdzić. By ten zaraz nie przybiegł i mnie w potylicę nie klepnął. Nie umiem zrobić, czekajcie. O! I uwaga! Yeah! Czy znam Azatra? Kurde, coś mi to mówi. Coś tam z czata kojarzę taką babeczkę. Jeden z węzłów energetycznych jest zniszczony. Muszę znaleźć nowy. Kluc. Wiesz, ciekawy, że się ominął. Co ty dupisz? Kajmos drugo. A to tak się Azatra nazywa, tak? A to, no, to ja tak aż tak nie znam, żeby znać z imienia i nazwiska. A co powinienem? Czyli jesteśmy w kosmosie. Takie buty. To moja siostra. No to już wszystko wiadomo. Wyszło szydło. Spoko, znalazłem jakiś klucz. Tylko do czego? Że odrąbana ręka i motek mi nie za dużo mówią, szczerze mówiąc. No dobra. Czyli w sumie co? Czyli w sumie Nazot. Robert Fiutek. Całkiem możliwe, że to ręka słynnego Roberta zwanego Fiutkiem. Ten dalej stoi, bo jest bardzo zainteresowany tym, co tam się dzieje. Tylko pozostaje pytanie, do czego mi ten klucz? Czyżby to był na przykład klucz do serca jakiejś pięknej damy? Z pewnością nie. Oni momentami brzmią jak kot taki, tak. Tak jakieś takie robią, takie. Może to są koty zaklęte w ludzi. I bez to się dzieją takie horrory. Naciągana teoria. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ej. Wali mi, dobra.
Wali mi do łeba. What do you want? Ej, jeszcze nie jest najgorzej. Naciągane jak batki na łebie. Ja. O ja, ale weszło. Ja. Yeah! This is amazing. To był mocarz? Tak. Jak wiadomo, najsłynniejszym kolporterem mocarza na Bytom i Radzionków jest tak zwany Bonkol, znany również pod pseudonimami Bengal, Konkol, tudzież Dawid. Słynny zbrodniarz wojenny, znany m.in. z tego, że gra w Hearthstone'a. Co już same w sobie jest zbrodnią. Palacz barszczu sosnowskiego. Tak. Dokładnie. Czy ja też nie grałem? O, ale ja grałem prywatnie. Czy w tej grze jest broń? Nie, jest ręka. Ręka, która nam mówi, jakie mamy tętno i jak bardzo jesteśmy skażeni. To jest ta ręka sztuczna. A może to jest sztuczna ręka? Całkiem możliwe, że jest to odcięta ręka właśnie legendarnego Roberta Fiutka. Ej, ale w sumie nigdy tutaj nie widać drugiej. Także może ja mam tylko jedną. Sprawa jest rozwojowa. Nie jest to wykluczone. Dobra, administracja centrum. Teraz kurde zaaplikujemy tego Bolta, Usaina. Jep. Puśćcie mi jakiś ładny film. Yes, please. Ale będzie jazda, patrzcie co będzie. Nie mam pojęcia co się będzie działo teraz. Zrobią mi pewnie zaś jakąś lobotomię. Please let the clone complete the test. Press A start when the clone is ready. to miało krótkie rękawy. Czyli jednak, kurde, puszczą Smoleńsk. Start. Are you a human being? Czy jesteś człowiekiem? Dobra, teraz odpowiadamy. Czy jesteś człowiekiem? No tak. Press restart to retake the test. Are you a human being? Aha. Where were you born?
Where were you born? Are you free? Nie. Who is your owner? H plus Corp. The clone has successfully Aha! passed the test. Kek? Press OK to proceed to the marking procedure. Ale jaja. Ej, mam tam wsadzić... co? Mam nadzieję, że rękę. Joby nie wrażą! LOL? Ej, kod kreskowy mi udupili. No, czoko. Ale zajebisty, fluorescencyjny. Dobra, oddawajcie łoblecynie. The clone is ready to serve in the administrative quarters. Press OK to continue. Co mi się dzieje? A, jazdy mam. W żyłę. O. Czyli oni tutaj na masową skalę na tym statku produkowali klony. Dobra, mamy jakiś wniosek fabularny. No widzicie, takie miejsca jak te wyglądają naprawdę nieźle, no. Sterylnie, ale tak to ma wyglądać. Scanning initiated. Overall infection 30%. Vital functions normal. Ej, i teraz mnie może wyleczą z tego wreszcie. A może nie? Pewnie nie. No, tak, jak zwykle. Shit. Shit just got real. Nie, nie oglądałem dzisiaj nic igrzysk. Woda płynie. Wymagana autoryzacja kapitana. I've been having nightmares for the past few nights. I keep seeing Ignatia, but also those bastards. Why am I suffering so much? Talk to me. Talk to me, baby girl. Nobody here wants to help me. Fear is the sin that pushes them into the embrace of chaos. They don't want to know the truth and they won't do anything to find it. H+ took my daughter and as some sick, twisted payment, I got this ship. Maybe it was supposed to be this way. Maybe it's destiny. No. There's no proof that the corporation was behind the epidemic. Fantaruk. Chaos has taken away my family. Let chaos give me my justice. I demand it. You hear me? I have been idle for too long. Ja trochę nie czaję. On to odtwarza z tej skrzyneczki? Czy on to gada w tym momencie? Bo ja już zgłupiałem.
Nowy cel, jak mi się to podoba. Ewakuacja się nie wydarzyła, zbadaj sytuację. Uwielbiam takie cele. Zbadaj sytuację. Obadaj, czy idzie łatwo zginąć, czy nie aż tak. Ej, Underwatch i Hearthstone. Haha! Jaja, ale jaja. O, patrzcie. W 2218 na Ziemi wybuchła epidemia wirusa ospy. Śmiertelność wirusa żuchwy zaczęto izolować w gettach. Czołowym bóstwem stał się dla nich Fantaruk, będący rozwiniętą formą mitologicznego Seta. Seta Kamila zawodowego? Aha. To już czaję. Znajdź sposób dostania się do kwater oficerskich. To już kurde czaimy, o co kaman. Czyli jest kult bóstwa, trochę tak jak w Dead Space był kult markera. Czyli taki motyw w sumie już wydupcony dość znacznie. Sorry, ale... Jeden, jeden, jeden. Heh, dobry kot. Takie lubię. Hej, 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 witam wszystkich, co przybywają. A, jest bydlak. Jest bydlak zaś. Kurde, nie ma kwater oficerskich na tym niestety. Fajne lampy. Designerskie, stylowe. Mister Potwór. Where are you? O. Uh-oh. To jest tak lamersko zrobione z tym zgonem, że aż mnie pierę. Pierę mnie i bierę mnie.
Dawaj kompot. Blondynka ma na imię Rita, a szatynka Marta. Warte zapamiętania. Muszę znaleźć 4 ogniwa. Zaje bambo. Najlepsze jest to, że nie mam ani jednego. To nastraja pozytywnie. Dobra. Jedne mam. Jeszcze 3. A tam pan Blarg łazi. Tu powinno być jedne, to by było w kanonie. Kanoniczne jest dawanie tego typu rzeczy w takich miejscach. Nie zapomnieć wina na spotkanie z Maggie. Nie znam Maggie. Sorry. Ej, tu idzie przejść? No, idzie. Hop leży. Never don't give up. You your dreams. I leży gość w kawałkach. I fajnie. I miska z tatarkiem jest. Tatarek bym opędzlował, powiem szczerze, nawet sobie kupiłem na dzisiaj. Dobra, kuźwa. Zamontuję to, co mam. Aha, już! LOL? Idzie potwór. Panie, nie zabijaj pan. Dobra, uwaga, kliknę, nie zawaham się. Dup.
Znajdź głównego medyka, by zdobyć dostęp do kwater oficerskich. Okej. W sumie to nie do końca wiem, o co chodzi. W sensie, co ja odblokowałem? No nie, choroba idzie. Pipczoza. Najgorsza choroba. Pipczy. Dobra, zaraz walnę w żyłę i będzie dobrze. O, ale wlazło. Ja, zawodowo. Kurdyno, tam by trzeba było pójść. Jolo. Widzicie, i to jest najgorsze, bo coś się otwarło. No tylko, że ja nie mam pojęcia co. I też mi tego nikt nie chce powiedzieć. Tutaj chyba. Te automatyczne drzwi to jest najgorsze, co się mogło ludzkości przytrafić. Bo może je każdy potwór sobie otworzyć. Fuck. Panie potworze, ale idź pan, proszę. Ale nie do mnie. Karwa. No straszyć to on nie straszy, no bardziej straszy wizja, że trzeba będzie wczytywać i przełazić. Jeszcze raz, jeszcze raz. Never gonna give you up, never gonna let you down. No i po co takie pomieszczenie robić, jak tu nic nie ma? No po co? Po cóż? Po cóż? Na cóż? Dobry straszak. O fuck. Karta dostępu o zakresie technicznym. Nawet mam pomysł, skąd ją wziąć. Czy używam bitrate 3500? Nie. Używam 2 razy tyle plus 500.
Nuda i flaki z olejem. Ej, to powiedzcie mi, po co wy to oglądacie, jak to was tak nudzi? To idźcie se poróbcie coś innego, a nie psujecie jeszcze tym ludziom frajdę, co tam chcą pooglądać. Panie kuwa, idź pan. Słabo mi. Tętno mi rośnie. No jak tam pójść? Jak tam pójść, jak on tam łazi? No jak? Panie, nie urodzę, no. Nie wiem, sraczami, czy co? Tędy nie idzie. Tam nie idzie nic. Tu nie ma wentylacji żadnej czy coś. Tam łazi monstrum z piekła. Ja zaraz dostanę nawrotu choroby. Chyba mu podpieprzyłem tą kartę. O curwa. Mi się ciepie na mózg. Zaraz trzeba będzie w żyłę przywalić. Idzie Antek. A, wydupił. Ciężko się zestrachał. A, poszło w żyłę. Po cichutku za pleckami. Dzięki, Darek. Scanning initiated. Overall infection 30%. Vital functions normal. Normal.
Yeah. Dobra, ja w tym momencie zakończę odcinek na YouTube'a. Jeżeli wam się podobało, jesteście ciekawi co jest dalej. Kurde, na początku byłem zniechęcony, ale trochę się zachęciłem generalnie. Także obserwujcie i